Hei te pō nei, tū ai te hui whakamutunga a te Kāwanatanga e pā ana ki ngā tika ki te wai, ki roto o Ōtautahi. Ko ia te hui tuaono i ngā rā 10 nei, mā ngā iwi e whai pānga ana ki te hokotanga atu o Mighty River Power. Ka hui a Ngāi Tahu ki te Pirimia Tuarua ki a Bill English hei te 8 karaka. I te rohe o Te Urewera a English i te rā nei e hui ana ki a Ngāti Kahungunu, Tūhoe me Ngāti Ruapani, i reira a Irena Smith, ā, anei tana pūrongo. Ahakoa te tawhiti o te haere ki konei, me te puehuehu o ngā rori, kua tae mai ngā māngai me ngā uri o ngā iwi e toru, he mārama hoki te tū a tēnā me tēnā. E puni ana te wai i te pāhiko o Tūai, te āhua nei kei te punia hoki pea te kaupapa hoko hea a te kāwanatanga. Kāre mātou i te whakaae kia whakaritea rānō tō tātou pātanga me tō tātou mana ki te wai, katahi anō pea ka huri te whakaaro. Kei te rere tonu ngā kōrero a Ngāti Ruapani me te Karauna mō te kerēme a te iwi. He pērā hoki ngā iwi o Tūhoe me Ngāti Kahungunu. Ko ngā tika ki te wai tētahi o ngā take nui mō ngā iwi e toru. Ā, kaua tātou, ā, e riro, ā, mā te kāwanatanga tātou hei whakarorirori, hei whakaheahea. Ā, mēnā e kī ana tātou, ā, ko tātou nā kaitiaki o te wai nei, ā, kia mau tātou, nē, kaua, kaua e oreore. He whakarongo kōrero te take o te haere a ngā māngai o Tūhoe. Mātau ake a Ngāi Tūhoe kāre i te tukuna rawahia ā mātou kōrero i te rā nei, ā, ki tēnei rōpū ka tae mai i te rā nei, nā, ēngari ka tukuna ā-tuhi ā mātou kōrero, ā, ki te kāwanatanga i tēnei wiki e tū mai nei ka kati. Nō Tūhoe tētahi pānga nui ki a Waikaremoana, ā, kua oti i a rātou te whakatau kaupapa me Genesis. He oranga mō te iwi ka puta i te roa nā atu o te wā, ā, ka mutu mā te roa nā atu o te wā e kite. Ko Ngāti Kahungunu tētahi atu iwi whai pānga ki a Waikaremoana. He tīmata anake, he tīmata pai, engari me whānui ake ngā kōrero ki ngā wai whānui tonu, ki ngā momo wai katoa, ā, ko tēnei te take e hia ana mātou ki te aro ake ki te Karauna. Ka wehe atu ana a Bill English i konei, ko te tūmanako ia kua mārama ia ki te tū a ngā iwi o tēnei takiwa mō ngā tika ki te wai me te āhuatanga ki ngā pāhiko anamata. Ka tau tēnei take ki roto o Ngāi Tahu. Mēnā rānei he maumau wā ngā hui nei, ā te wā pea tātou ka kite.